Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ba'du. Yang tiang hormati dan muliakan dane-dane al-mukarramun, para tuan guru, para asatiz, yang tiang hormati pimpinan pusat, pimpinan cabang Barisan Hizbullah Nahdlatul Wathan, segenap jamaah, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, hadirin wal hadirah pengantar jenazah rahimakumullah. Yang mengajian pelungguh semua, silaq ngiring tebersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq kesempatan mangkin niki. Jang pelungguh masih teican sehat sempat. Untung ndeq bejulu mate maraq almarhum. Maka senantiasa silaq ngiring tiang pelungguh dan kita semua tetep inget tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ruen nikmat iman Islam. Nikmat sehat sempat saq sampun icanin pelungguh dan tiang selapuq. Sehingga mudah-mudahan kehadiran tiang pelungguh dan kita semua di kesempatan mangkin niki pertama tercatat jari amal ibadah, kemudian mudah-mudahan saq kedua dia jari sebab tebeloan umur saq berkah siq Deside Allah, dan mudah-mudahan hadirnya tiang pelungguh mudah-mudahan termasuk panjak Deside Allah saq tepilih siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian berkat hadirnya tiang pelungguh mudah-mudahan ia jari syarat sebab teampun almarhum niki. Salawat dan salam tipaq junjungan alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, silaq ngiring teucap, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan leman atas bawon dunie niki tiang pelungguh selapuq tetep teinget, tetanduq, tetandaq siq Deside Nabi. Kemudian demen tulak maraq ruen almarhum atau seselapuq tetukaq leq taoq bakaq niki eraq leq akhirat adeq tetanduq tetandaq endah siq Deside Nabi, tentunya dalam keadaan maut syafaat. Karena ndeq naraq tiang pelungguh dan kita semua jamaah rahimakumullah. Tamat timaq terani reme lueq amalan, lueq pegawean bagus solah selapuq tiang pelungguh berharap ruen bantuan, berharap ruen syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh keluarga bije jari keturunan wabil khusus almarhum Haji Hamzah, bil khusus malik kuburan leq taoq bakaq niki mudah-mudahan gamaq eraq leq jelo kiamat tetanduq tandaq tetap teakuq siq Deside Nabi dalam keadaan maut syafaat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jamaah rahimakumullah wa hafizakumullah. Masya Allah, maraq atur al-Mukarram baruq. Yang keempat niki al-Mukarram, tetu-tetu neririk roroq raraq nyawe mangkin. Kan kede mataq malaikat mangkin jaq madas malaikat, jamaah rahimakumullah. Yang tentunya niki menjadi penginget, menjadi pemeritoq pengajah tipaq tiang pelungguh saq masih idup pada hakikatnya. Jamaah rahimakumullah wa hafizakumullah, rame reme tiang pelungguh leq kesempatan mangkin niki hadir mengantarkan jenazah orang tua kami niki, masya Allah. Maka tentu, insya Allah, almarhum niki termasuk dengan saq selamet. Saq pertame, umur saq teican belo sampun tesampeang baruq. Umur belo, buq solah, pegawean bagus kelampan eleq bawon dunie. Karena nikilah sesolah-solah manusie. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Kelueq bonus tebeng siq Allah Taala. 110 kurang lebih, jamaah rahimakumullah. Tiang pelungguh saq hadir niki maraq kelueq kance ndeqman gegaraq 100 rue, lamun 100 umur jadi kawuh ojok kubur. Nggih. Jamaah rahimakumullah wa hafizakumullah, niki yang pertama keuntungan almarhum. Ya tentu belo umur bulueq pegawean saq bagus solah semase leq dunie. Kemudian yang kedua, beliau seorang haji. Dan tentunya ndeq naraq lain balesan janjin Deside Allah kecuali surge Deside Allah Subhanahu wa taala. Hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Insyaallah, maka almarhum niki tergolong dengan saq selamat. Haji saq berembe, jamaah rahimakumullah, ndaq tersinggung beberapa haji. Haji saq telu, mbe haji saq telu, araq keparan aran haji makbul. Nggih, Tuan Guru almarhum. Nggih. Haji makbul, haji mabruk, kemudian haji mabrur. Makbul wa mabruk ike leq Mekah, mabrur jaq niki taoq berembe kenen, tentu bekerise kenyengken saq sampun uleq leman Makkah Al-Mukarramah. Keuntungan. Kemudian ketelu siq lueq doen almarhum niki. Leman kubur, leman keluarge sampe mangkin. Leman jamaah, masyarakat, wabil khusus barisan Hizbullah Nahdlatul Wathon, tiang melengo baruq nyampe Geromus, saroh pangentun netueq nyasar. Ndeq tan tipaq, ye siq telat baruq tan, beloq lalo elok-elok. Andin selapuq najok niki, masya Allah, tan peteng dedet milik kubur niki yang mendoakan almarhum. Insyaallah jamaah rahimakumullah, lueq doe almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, segerah pelungguh tiang saq hadir ndeq kene amin, amin. Insyaallah maka almarhum ringan. Jamaah rahimakumullah wa hafizakumullah. Nah, kemudian mangkin berembe tipaq tiang pelungguh saq masih idup, saq masih araq idap, jamaah rahimakumullah. Berembe care entan tiang pelungguh, bu napi jari seket, napi jari persiapan tiang pelungguh kenyengken seq mate maraq almarhum? Apakah maraq lueq niki kance teq betukaq? Apakah lueq yaq doen? Apakah lueq yaq zikiran tiang pelungguh? Apakah tiang pelungguh tergolong dengan saq selamet atau tidak? Silaq ngiring menjaga dua hal. Saq pertame berpikir, kemudian yang kedue berzikir. Mbe berpikir, jamaah rahimakumullah, temerenung, ie tengindang bahwa hakikatnya selapuq tiang pelungguh wajib ie tulak maraq almarhum. Nah, niki saq jarang tengendeng basen ulama, jamaah rahimakumullah. Mate niki jarang tegati pikiran, jamaah rahimakumullah, bedot pikiran melengo di bawah jepun doang seberaq lamun tauleq gerbang bareh lain cerite. Berpikir, jamaah rahimakumullah, oh, berembe yaq kentan, berembe yaq kentan, nani bekerise adeq patuh jugaq yaq mate doang. Lamun tetu-tetu berpikir, lamun tetu-tetu ngendeng, lamun tetu-tetu ngindang, jamaah rahimakumullah wa hafizakumullah, maka di saat tiang pelungguh leq bale, saat tiang pelungguh leq mbe pun juaq, tiang pelungguh akan berpikir bahwa tiang pelungguh wajib yaq tulak maraq ruen almarhum. Setelah teberpikir, jamaah rahimakumullah, karing teq pikiran napi jari bakal bekal tiang pelungguh. Napi jari kalu-alu tiang pelungguh, napi jari oleh-oleh tiang pelungguh di saat tiang pelungguh menghadap ke Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan tiang pelungguh berpikir, jamaah rahimakumullah, maka tentu hu Allah tulak ketanduk ketandaq siq Deside Allah, ndeq tiang pelungguh nyasar, ndeq tiang pelungguh nyusur kenyengken tiang pelungguh menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq kene yaq begawean leq bangket, yaq tengopen, talat mako, talat sebie, jamaah rahimakumullah, berpikir juga. Ndeq kene berpikir ni bati doang rekeng sepale lalo, ndeq tuah bayang mate, bareh dengan kematian, di deket bale, ndeq wah belo zikir sampai menyiwaq. Araq doang siq repot. Maka niki kurang berpikir. Yang kedua, berzikir. Ndeq kene berzikir, jamaah rahimakumullah, tiang pelungguh inget tipaq diriq tiang pelungguh. Inget tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena berembe pun kondisi keadaan tiang pelungguh, sai pun tiang pelungguh, napi pun kaste marge tiang pelungguh, napi pun posisi kedudukan jabatan tiang pelungguh, wajib tiang pelungguh yaq tulak tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hendaknyalah tiang pelungguh senantiasa berzikir tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di berzikir, jamaah rahimakumullah, lueq lalo. Mengucap Allah dengan lisan, berzikir dengan perbuatan atau zikir rawah entan teparan. Nah, bisa ndaq kepusaq separo jaq nggih. Ini kena zikir telu, zikir rapi, zikir lisan, zikir rawah, lain-lain. Zikir lampaq-lampaq zikir, ndeq lampaq-lampaq sembahyang. Tukul-tukul zikir, ndeq tukul-tukul sembahyang. Adeq saq kembe ndeq lile topong kenyengke jok masjid lalu tesalat sembahyang. Ndeq wah bae taek kenyengke saq masih idup, enggaq teponggoq doang ampun taek. Nggih, laguq andin masih idup pun teponggoq berembe kelile lalu berjamaah. Jamaah rahimakumullah wa hafizakumullah, zikir telu tersebut berembe entan tiang pelungguh zikir ate. Apakah dengan mengucap kalimat subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar? Niki zikir lisan. Mbe zikir ate? Langan jauqang sifat-sifat saq ndeq tekanggoq siq Deside Allah atau najis-najis saq araq di dalem ate tiang pelungguh. Ndeq kene, ndaq saling meriq, ndaq saling sumpah, ndaq saling fitnah, ndaq bangkal sedoq. Araq tu dayang kober lain betukaq, lah kelueq dengan tukaq antie Hizbullah antie. Punie kenyang batu, kenyang sedoq separo. Nggih, jamaah rahimakumullah wa hafizakumullah, maka hendaknya jagalah hati tiang pelungguh dan kita semua. Ye entan teinget tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampun tadi Al-Mukarram mengatakan, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Inget doang, dengan inget tiang pelungguh niki, ye ampun ini tenang, terang ate angen tiang pelungguh dan kita semua. Selanjutnya jamaah rahimakumullah, berzikir dengan lisan. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Maraq care laeq, kulhu petih tamalang, bismillah tamalang, syahadat tamalang, sholawat diamalkan, ndeq naraq keringan, ndeq naraq keberatan tiang pelungguh dan kita semua. Ne gatian nyumpaq nyenaq, gatian tiur lantur batur ketimbang tiur lantur diriq. Lamun tiur lantur batur, biase lantur diriq. Nah, kalau sebab nike bareng-bareng tiang pelungguh dan kita semua berzikir dengan diri tiang pelungguh, insya Allah mudah-mudahan termasuk tiang pelungguh orang-orang yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantas berembe endah termasuk zikir tersebut? Oh, tucap saq bagus-bagus, tucap saq solah-solah, niki inget kan teparan endah. Kemudian, masya Allah, yang ketiga, zikir awak, pegawean awak tiang pelungguh. Lengkaq ajung, pengambuq, pengucap, penengah, penyermin, penyeriuk tiang pelungguh, solah laeq jauq maraq niki, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, telah meninggal dunia Abdullah bin Muhammad bin Abdullah misal. Oh, pelungguh hadir kaye almarhum, mudahan selamat mati. Laguq kebiasaan jamaah rahimakumullah, ndeq niki toqan dayuan sekediq. Sekediq kancet nyalat separo jaq. Mbe belain jamaah masyarakat, ndeq ie tetengi payah kanyan ne tegawe. Jamaah rahimakumullah wa hafizakumullah, alhamdulillah. Mbe-mbe taoq anggote barisan maraq niki selalu rame reme untuk mendoakan kepergian siapapun yang meninggal, terutama barisan Hizbullah Nahdlatul Wathan. Maka kami keluarga mengucapkan terima kasih yang tiada terhingga. Nah, jamaah rahimakumullah wa hafizakumullah, inget awak tiang pelungguh. Inget mbe laeq belengkaq, inget mbe laeq berajung, inget penyeriuk tiang pelungguh, inget penyermin tiang pelungguh, inget pendengah tiang pelungguh, inget-inget ngambuq pelungguh, inget-inget ngucap, maka insya Allah niki akan cukup menjadi sangu tiang pelungguh, bekal tiang pelungguh, penyengken tiang pelungguh tulak tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikir ate silaq telangan najis di dalem ate angen tiang pelungguh. Zikir lisan silaq ngucap saq solah-solah, ngucap saq bagus-bagus, lebih-lebih kalimah, kalimatul haq, kalimatul ikhlas, kalimah saq solah, kalimah saq tulus, yakni supaya ringan tiang pelungguh kenyengket sakaratul maut atau kenyengket saq tulak tipaq Deside Allah. Selanjutnya silaq, yang mana tiang pelungguh mampu menjaga anggote awak tiang pelungguh, adeq tetu-tetu tetep inget tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah dengan berpikir dan berzikir, niki akan cukup menjadi sanguai tiang pelungguh menghadap tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepikiran ruen dose bande, dose salaq tiang pelungguh, maka niki akan menjadi alasan bahwa tiang pelungguh akan memperbanyak beristighfar. Insya Allah dengan berzikir tiang pelungguh dan kita semua, tentu insya Allah akan mendatangkan ketenangan. Lamun telah tenang di bawah dunia dengan banyak berzikir, maka insya Allah kuburnya akan diterangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab niki silaq ngiring sama-sama terus kita melakukan, terus belajar, berupaya, ngindang atau berpikir, kemudian terus senantiasa tetap berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah tiang pelungguh semua yang hadir termasuk ahli fikir dan ahli zikir, dan insya Allah mudah-mudahan napi saq telaksana dan penulak tiang pelungguh tipaq Deside Allah, mudah-mudahan selapuq tiang pelungguh husnul khotimah. Atas nama keluarga kami ucapkan ribuan bahkan jutaan terima kasih atas kehadiran pelungguh-pelungguh semua, bil khusus para al-mukarramun, Tuan Guru, kemudian barisan Hizbullah Nahdlatul Wathan yang tetap eksis, tetap aktif semangat untuk hadir di mana saja di setiap kegiatan, dayatan dan semuanya. Tentunya kami keluarga ucapkan mudah-mudahan hadirnya pelungguh-pelungguh semua, almarhum orang tua kami niki diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan mudah-mudahan kehadiran tiang pelungguh tercatat jadi amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Dan keajung tiang pelungguh terangkat derajat di sisi Allah Subhanahu wa Taala, dan mudah-mudahan ada lipat gandaan ruan kehadiran pelungguh-pelungguh semua. Kemudian keluarga ucapkan nampura sinampura agung-agung, ribuan bahkan jutaan maaf karena lueq lalu kekurangan kami di dalam menyambut pelungguh-pelungguh semua. Sekali lagi, kematian niki nenten terencana, jadi ndeq naraq persiapan sama sekali lain dait begawe idup, nyunatan, merariq dan semuanya. Oleh sebab nika, segala kekurangan, ruang kekurangan kami di dalam menyambut pelungguh-pelungguh, tentu kami keluarga tunas ampun maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan nenten naraq pelungguh-pelungguh membawa kecewa kesel uleq sampai bale langgaq pelungguh masing-masing. Jamaah rahimakumullah, almarhum niki, imaq pelungguh-pelungguh saksian baruq termasuk dengan saq solah selamat. Kami keluarga tunasan mangkin karena almarhum niki manusia sosial, manusia bergaul. Mungkin naraq jage sikap sifat, ucap ungkap saq pelih, deng tersinggung pelungguh-pelungguh, wabil khusus keluarga saq araq niki di gubuk. Tentunya tunas mangkin niki aden reda, nggih, aden temaafan, nggih. Temaafan, nggih. Maka semakin ringanlah almarhum. Selanjutnya, almarhum niki manusia sosial bergaul, mungkin naraq jage sangkut paut utang piutang. Naraq sangkut paut utang piutang, almarhum niki nenten berutang mangkin almarhum. Saq beleq-beleq silaq ngiring temaafang. Jariang jari pelangar saq kodeq-kodeq timaq saq berekengan, jamaah niki. Saq beleq-beleq temaafan nggih. Sepeleng daraq bani nggih. Kodeq maupun beleq, jamaah rahimakumullah, saq bau temaafan jari pelangar, silaq. Lamun daraq insyaallah nggih. Baik utang janji maupun utang materi. Nggih, ada saq temaafang almarhum niki supaya insyaallah almarhum niki semakin ringan. Jamaah rahimakumullah wa hafizakumullah. Kemudian kami keluarga mengundang pelungguh-pelungguh untuk zikir syafaat dari malam pertama sampai malam kesembilan. Tentunya harapan kami mudah-mudahan pelungguh-pelungguh semua bisa berkenan hadir, bisa hadir, berkesempatan hadir di rumah duka guna untuk mendoakan almarhum dan mendoakan tiang pelungguh dan kita semua. Jamaah rahimakumullah wa hafizakumullah, niki harapan keluarga dan ampura sinampura agung-agung dait kanggo beloq laloq mangkin nggih, karena corona niki nggih. Lap laloq, jelap mati mangkin, lueq-lueq toko leq deket-deket lambah ini jelapan, lalu nggih. Jamaah rahimakumullah wa hafizakumullah, tokol nganjeng kemangkin semua tiang pelungguh akan meninggal, akan tulak tipaq Deside Allah. Silaq kirim siapan bekal, hur bekal, hur sanguai, mudah-mudahan dimin penulak tiang pelungguh termasuk selamat. Terakhir, silaq kita doakan almarhum saq kuburang leq taoq takaq niki, mudah-mudahan selapuq saq kuburang leq taoq takaq niki, wabil khusus almarhum husnul khatimah, teampun selapuq dosa pelih salaq, keterima selapuq amal ibadah, kejarian kubur jadi taman leq taman surga, mudah-mudahan tican syafaat leq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisirril Fatihah. Ampura sinampura agung-agung, Allahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.